ningkan hini chesonglet, kopi aphansi kachesonglo pulote Karbi Anglong longle phelang jokvan nangji. Mate aron re pen nang adothip akeche kebe aso atum aphan ladak Karbi Anglong pen tharle si angtan toi nangji pusi nangchesong bom angbomlo. Apar nisi het tame Phelangpi along ni krethrok jo krethrok choche junje akachesong sitame denglo. Halaso akachesong ke Karbi atum income source avedetlo. PGR, VGR lapen department alongle kedo-an tharle lapsi itum list chupinang aphan kachesong kali halake. Pulotangte non kopi apotsi inut Samson Bey, abangphu Bey wana pungtungte neli. Alangli kechokche kechoklem ajoine Bey wana pungtungte. Bokolia irrigation alongle mate Langteng alongle along kedothip akeche kebe atum aphan dak pen tharle nangji pu council pen adet sitame pi-etlo. Lapu-an arni pen ke eviction ponpo pu. Tame haladak eviction se aphrang kopi apotsi la Samson Bey pu abangphu dak amena jongjong alongle along alangli list mate alanglitum aphan boha kachopek nanglang. Nelitum akematha abangke kachesong esek ta ai mo council atum eviction chita laso keche kebe aso atum Karbi Anglong chedo una. Adim pen tharle plot amat kedo, kedo ke ako Karbi Anglong thot dak puloksi kamatha. Halaso akamatha jutje angko si alam ki abang pini non nangle thuroklo yo. Dak Bokolia along. Lapen Bokolia along longni longthom lason ong pen nelitum langdamlo. Elong adim abangke hapu Sajir Dhaba, Sajir Dhaba pen hapu an anung chot. Purve ari matlo. Haladak sitame ihum ahem ke tanglo. Ihum ahem abang ta tangkai kailo, ihum ahem along abangke palong salong pirthe chevan laplo. Pulotangte kechokche komatlo Karbi. Lasi neli kaita pu. Mo arnisi kechokche ke Karbi li bo, Karbi si kaburbok ta laso kaburbok kaningje lo te monit atum charjun-e. Kaburbok bola ning iri angton pa phupri ri bitame kaburbok non Karbi thot ke yote. Dak ke komatne keche kebe le kaburbok le kepek kali, Karbi si kaburbok si pek ham ke ho. Lasi halaso Karbi aphan pini pen neli apor nangbi-iklo. Pini ke tarik kethom, tarik phli, tarik pho. La tarik phli pen pho laso angbong jongsi nangli laso ahem kekim ta chetharli thekthe. Laso keche kebe aphan boha kepekji amen pen che-cancel thekthe pulotangte monit atum ke ahemphu pen hala akeche kebe aso pen paphura peji. Halalo, nelitum pu dai bo ke. Nangli longle the-o pu kacheparok abang ke mo nangli longle avedet na. Nangliphan longle list chupinoi pule nelitum arnivang nangkachesong nangdengpi kali. Choche junje kachesong kedeng-e Karbi atum halaso keche kebe aphan bhara chupinoi, list chupinoi aphan nelitum kachesong dak kali. Ningkan hini akachesong ke komatne akachesong atum aphan mo arnisi berchek oi pu aphan dong nanglitum kamatha ma. Mo arnisi berchek nangpachesong.